Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muslim TV online telekanalining va Fatvo Uz saytining kuzatuvchilari, muxlislari. Sizlar bilan so'ragan edingiz dasturi orqali uchrashib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Dasturimizning bugungi mehmoni O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo bo'limi mutaxassisi Said Ahmad domla Saydar Aliyev. Ustoz, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Dasturimiz an'anasiga muvofiq savollarimni taqdim etaman. Bu dasturimiz sonida oila va nikoh masalalariga oid savol-javob bo'ladi. Ustoz, birinchi savolni taqdim etaman. İslam dinida oila va nikoh qanday ahamiyatga ega? Shariat nuqtai nazaridan oila va nikoh masalalari qanday tushunish kerak? Shu haqda tushuntirib bersangiz deyishibdi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ha, endi İslam dinida oila va nikoh haqida gapirar ekanmiz. İslam şəriətində ailəyə cüdə kətdə əhəmiyyət verilgən. Nəhayətdə mükəmməl, puxtə əsasları, meyarları göstərilgən. Əvvəla ailə bu nikah bərçə ötkən Peyğəmbərlərinin və həmdə Peyğəmbərimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi və səlləminin sünnəti səniyyələr soplanır. Yani bərçə ötkən Peyğəmbərlər Əlbəttə ailə qurgənlər və o şey Peyğəmbərlərinin ümmətləri ham ailə qurub, cəmiyyət bulub, birgə yaşayanlar. Allah Teala Qur'an-ı Kerimdə ailə, nikah haqqıda cüdəyəm köp ayətlər nazil qıgən. Onləb surələrdə cüdə köpləb ayətlər nazil qıgən. Bu, nəmən əngilətədi? Bu, ailə və nikah məsələsini ötə ciddi, mühüm, əlahidə bir ahamiyyətki, eyə ikəlliqini kürsətən. Çünki Allah Teala Qur'an-ı Kerimdə en zərur, en mühüm məsələlərini yaratgən. Bu, həməmizgə məlum. Xüsusən, Allah Teala Nisa surəsini nazil qıldı. Talaq namli surə nazil bəgən. Bunlar həməsi o şə ailəgə, nikahgə bölgən ciddi ahamiyyət ikəlliqini bildirən. Cümlədən, məsələn, Rum surəsində, 21-ci ayətində Allah Teala rəhmət qıladı, Estaizu billah. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً Yəni, Allah Teala'nın büyük ayətlərdən, alamətlərdən, büyük qudrətlərdən ki, sizlər üçün öz nəfsinizdən, cüftlərini yaratgənliyi və oşə cüft irhatlilərinin ortası da məvəddət, bir-birə bölgən muhabbət və rəhmət, bir-birə bölgən mihrballiqini təşkil qəgənliyi, yaratgənliyi bu Allahın büyük qudrətlərdən ikənliyi islətlədi. Və mənə şu aynən Rum surəsi də Allah Teala bir qatar kəttə-kəttə özünün qudrətlərini sənəb oşə asmanu yerlərinin yaratılışlığı Allahın ayətlərdən Keçə və kündüzünün yaratılışlığı, Allahın ayətlərdən, mənəşlərinin qatarı da və min ayətihi deyib, aynən ayollarını, ailəni, irxatını yaratgənliyini aytadı. Bu, o şey kəttə-kəttə qudrətlər qatarı gəkirdilər. Həqiqətən, Allah Teala bu ətə iləb, bu cəmiyyət bir-birə özərə ülfət bolib yaşasın üçün, ailə bolib, cəmiyyət bolib yaşasınlar üçün əcaib bir alətini təşkil qıgən. Oşə irxatlılar özərə ailədə bir-birdən təskin təpən. Oşə ir, köçəköydə işləb, rızq, roz nəsibəsini tapış üçün hərəkət qılıb, çərçəb kiyəndə, aynən ailədə özünün sükunətini, asudəliqini təpədə. Mənə şunun üçün Allah Teala bizlərini şu ailə qurub, cəmiyyət bolib yaşaşıqə təklif qılədi, tərqib qılədi. Və başqa bir ayətlərdə həm Allah Teala mərhamətlə nəstəizu billəh, فَنْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَا وَثُلَاثَ وَرُبَعَ Yəni, Allah Teala mənə özlərinizə qulay kəyən, özlərinizə məqul kəyən, halal bəyən, ayollərdən iki təmə, üç təmə üylənirlər, yəni ailə qurunlar idi. Bu yerdə həm mənə şüngə oşuqən ayətlərini köpləb keltirişimiz mümkün.
Demek Allah Teala köplab ayetlerde aynen ailege targ'ib qilgan. Ve Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ham özlerinin hadisi şeriflerde etediler. Ya ma'şara şebab man istata'a minkumul ba'ata falyetezavvaj. Yani sizlerden kaysı biriniz üylenişke kadir bulsa, nefaka biriş, mahir biriş ve hakeza o şey üylenişinin hareketlerini kötülerişke kadir bulsa falyetezavvaj üylensin. فَإِنَّهُ اَغَضُّ لِلْبَصَرِ Çünkü bu üyleniş gözünü tiyişke ve özünü insan demek iffetini saklaşke yardımcıdır. Üylense insan özünü demek ihtiyaçlarını kandıradı. Umumən aile kurup demek özünü herhal namahramlarına saklaydı. Ama kimde kim üylenişke kadir olmasa فَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَعَلَيْهِ بِالصَّوْمِ Kimde kim endi üylenişke kadir olmasa o endi roza tutuşluğu gereği buladı. فَاِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ Çünkü roza tutuş bu insanın yerden bir adı. Yani şahvani mailini sondurışı yerden bir adı. Herkese bana bu hadiste ham demek yigitlerge karatta Peygamberimiz aleyhisselam üylenişini görsettiler, teklif verdiler, görsetme verdiler. Yine bir hadis-i şerifte Peygamberimiz aleyhisselam etediler. تَزَوَّجُوا فَاِنِّي مُكَاثِرٌ بِكُمْ الْاُمَمَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Üyleninler, cüftli bulinler, aile kurinler. Zira min kıyamet günü de ümmetlerden aldı da köp ekenliğiniz bilen fakirlenemen deyirler. Yani bizim de köp ekenliğimizini Peygamberimiz Aleyhisselam köp buluşumuzunu haklı yaptılar. Bu işin aile kuruşumuzunu haklı yaptılar. Neticede o şey kıyamet gününde ümmetlerinin arasında benim ümmetim köp ekenliği bilen fakirlenemen deyip bizlerine demek aile kuruşke teklif edilir. Bana şunlardan gelip çıkartıken bu sek, bugün görüşürken hadisler, ayetler cüdem köp. Ben baya yapını evvel de ayeti buldum. Kur'an-ı Kerim yegane bir tane kitap. Onda Allah Teala fakat en muhum nesilerini zikir kıyken. Bazı bir meselelerini bir iki ayet nazil kılıç bilen kifayelenge, bunların yaratış için. Lekin aile meselesini, nikah meselesini her bir bandını alohida ayetten bayan kıyan oldu. Mesela nikah deyse mi, talak meselesini deyse mi, idde meselesi deyse mi, nafaka, balaçakanın terbiyesi, erinin zimmesindeki hukuklar, yaki mecburiyetler, ayalının zimmesindeki hukuklar, mecburiyetler, bunlar birme bir daneme daneme ayeti batılgen. Haklayan bir savalını verişiniz mümkün, aileye alakadar, nikahke alakadar. Elbette her bittesine ayet, yanki hadisten cevap topaz. Bu yerde hatta ona hangi ulemaların içtihadı hem değerli oran kaldırmayın Allah'tan. Şundan malum buladı ki, İslam dininde aile bu cüda hem mukaddes, yani cüda hem muhim. Ya Allah'a itibar kılış gerek, Allah'a tayyörgerlik görüş gerek yaşlarını. Elbette şu nikah aile kuruşundan aldın, şunge yarışa könükme ve düşünceler veriş gerek deyip öyleyim ben. Rahmet ustaz. Bu muhim savolga go'zal bir javob bo'ldi. Navbatdagi savolni taqdim etaman. Oilalar puxta va mustahkam bo'lishining shariy asoslari bormi? Hozir kunda yosh oilalarning ajrimlari haqida to'xtalib o'tsangiz deyilibdi. Ha. Endi albatta bu ajrim masalasi hozirgi jamiyatimizdagi eng og'riqli nuqtalardan biri desek mubolag'a bo'lmaydi. Bir paytlar musulmonlar bütün başka bir insanlara örnek bugün, aile kuruşta, baxtli, saadetli aile buluşta. Lekin afsus ki kengi payetlerde Müslümanlar hem bir az bu sahada aksa yaptı ve acrimler değerli günden günge artıp bar yaptı. Aynıysa yaşlar içi de bu acrimini köpeşliği taşvişli hal. Bana köplep fukaralardan ahli ilimler ge, İmam domlalarga, hammamizga, hammana savollar kelib turadi. Kunla bir kunda ichida bir o'nlab yoki undan ko'proq balki oilalarning muammosi, shu ajrimga oid bo'lgan savollar, taloq masalasidagi savollar ko'payib boradi. Bu hammamizni albatta tashvishlantiradi. Buni o'ziga yarasha sabablari bor.
Hozirgi kunda yoshlar ayniqsa juda ham yengiltak, ya'ni sabrsiz, qanoatsizdek ko'rinadi. Bular bo'lmas, arzimagan sabablar bilan tezda yosh oilalar janjal, to'polon va oxir-oqibat taloq. Bu juda ham afsuslanarli hol. Albatta shariatimizda oilani mustahkam, puxta bo'lishining boya aytgandek juda ham chiroyli jihatlari ko'rsatilgan, o'rgatilgan. Va buni o'sha bizdan oldin sobiq yashab o'tgan musulmonlar, payg'ambarimiz alayhissalomdan tortib sahobalar, boshqalar oilalarda ko'rsatib ham berishgan. Ular juda baxtli, saodatli oila qurishgan. Ularni oilalari namunali oila bo'lgan. Chunki ularda o'sha dinimizni oilaga oid bo'lgan tushunchalari to'la-to'kis shakllangan bo'lgan. Ular tushungan, ular bilgan nikoh nima, taloq nima, undan qanday foydalanish kerak, ayol nima, uning huquqlari qanday, er kim, erning vazifasi nima, ular hammasini yaxshi bilganligidan har bir oilani a'zosi o'zining vazifasini kamohiya, ya'ni risoladagidek bajargan. Shuning uchun ularda unaqangi azmagan sabablar bilan masalan ajrimlar paydo bo'lmagan. Lekin keyingi paytda mana shu er yoki xotin, kelin, kuyovlar o'zlarining zimmasidagi majburiyatlar, huquqlarini bilmaganligidan, o'rganmaganligidan alal oqibat mana shunaqangi muammolar, kamchiliklar, ajrimlar ko'payib boryapti. Ko'pchilik yoshlarimiz taloq degan so'zni ayol kishini xotinini, ya'ni jazolash vositasi deb biladi. Aslida ham shundaymi? Yo'q. Aslida Alloh taolo taloq degan narsani shu insonlarning ehtiyojini qondirish uchungina joriy qilgan. Ya'ni insonlarning bunga muhtojligi borligi uchungina joriy qilgan aslida. Shuning uchun hadisi shariflarda aytiladi: "Abu ghadul halali ilallohi at-talaqu." Allohga yoqmagan halol narsalarning ichida eng yoqmagani taloq. O'zi halol bo'lsa-da, ya'ni shariatda joriy qilingan, ruxsat berilgan ish bo'lsa-da taloq. Lekin bu Allohga yoqmagan aslida. Biroq boya aytgandek, insonlar shunga muhtoj bo'lganligi uchun, ya'ni agar taloq degan narsa bo'lmasa, ya'ni ajrashishlik degan narsa bo'lmasa, ba'zan shunga ham ehtiyoj bor tushadi. Ba'zan endi kelin-kuyovni tabiati bir-biriga mos kelmasligi mumkin yoki boshqa bo'lishi mumkin, kasallik paydo bo'lishi mumkin kimdadir. Va hokazo sabablar, arzirli o'ziga yarasha sabablari bor. Ana shu paytlarda bu taloqdan foydalanadi. Lekin bizni hozirgi yoshlarimiz taloq deganda bu faqat shu ayolni jazolash. Yo'q, bu jazolash vositasi emas. Taloq nima o'zi? Shariatda taloq bu o'sha boyagi nikoh aqdini yechish. Nikoh deganda bog'langan. Er xotin bir-biriga topshirdim, qabul qildim degan so'zlarni aytib nikoh bog'langan vaqtda o'sha bog'langan narsani yechish bu taloq. Lug'atda ham yechmoq ma'nosi bor. Bunga o'sha ma'lum bosqichlardan so'ng, so'nggi yechim sifatida, oxirgi yechim sifatida taloqqa murojaat qilinadi. Ungacha bu taloq so'zini ishlatmaslik kerak bo'ladi. Taloq so'zi Allohga ham yoqmagan va payg'ambarimiz alayhissalomga ham yoqmagan. Bir yigit o'sha Rasulullohning davrida bir inson bo'lar ekan. Hali xotinini taloq qilib, hali qaytib olib, hali taloq qilib, hali qaytib olib, mana shunaqa qilib yurar ekan. Shu holat Rasulullohga yetib borganda payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki: "Ma balu aqvamin yal'abuna bi hududillah." Nima degani bu? Qanday bo'ldi bu? Qanday bir insonlar bor ekanki yal'abuna bi hududillah. Allohning hadlarini, qonunlarini o'yin qiladilar. Ya'ni Rasululloh karih ko'rib, yomon ko'rib bu ishni yomon ko'rganliklaridan shu so'zni aytganlar. Bu o'yinchoq emas deyaptilar-da. Shunaqa holat juda ko'p. Taloq qiladi, yana masalasini so'raydi. Ha, endi unga tushuncha berib, taloq nima ekanligini tushuncha berib jo'nasiz ertasiga yoki bir oydan keyin yana taloq qo'yibman, bilmabman, jahlim chiqqanda aytib yuboribman va hokazo. Bu jahli chiqqanda aytiladigan so'z emas. Nima, kimdan alamini olishni bilmayotgan paytda aytiladigan so'z emas.
Şunun için bunu etibarlı bir şey gerek. Örgen iş gerek. Mesela yiğitler, üyelenirken yiğitler aldın bilinç gerek. Nikah uzun değil mi? Talak uzun değil mi? O kaçan ayetler? Kayıt tartıpta ayetler? Ona her bittesinde Allah'ın da bandı var. Halegen payıda talak koyar mıydı? Halegen payıda üç talak koyar mıydı? Onu o zaman tartımını görsetken, sunni, yani sünnetken muvafık, yani şeriatken muvafık talak kılış gerek, talak kıyken de. Muhtaç bugün de şunda. Dab dürüstten ayet var, sözü yemez. Kola verirse, yine bir hadis-i şerif bilen, yani sohbetimizin gerekini yaseyemen. Peygamberimiz aleyhisselamdan rivayet kılınan hadis, İmam Abu Davud, İmam Tirmizi'ler rivayet kılınan sahih, belki İmam Tirmizi'ye Hasan hadisli beytkeller. أيما امرأة سألت زوجها طلاقا من غير بأس فحرام عليها رائحة الجنة قرين قندي أغر سوز قيس بر أياليكي إردان طلاق سوريا ديكن من غير بأس ديكن ده يش قندي بر شنجي ألب برا ديكن سبب سوز يعني انجي عرزرلي سبب بغن يوك طلاق سوريا شك لكن طلاق سوريا سن أيالي إردان فَحَرَامٌ عَلَيْهَ رَائِحَةُ الْجَنَّةِ Onge cennetinin hidi haramdır. Afsus ki bugünlükünde aynen şu mevzu vücuda köp. Ayoller eriden talak soruyor. Ve örpeste talak soruyor. Talakımı verin, cevabımı verin. Bundan kekin de erham özünü gururu koymasından, ayoldan pes gelişini haklamasından, onu da kekin talak koyar. Neticede erham ayol ham günahkar bo'ladi. Bu Alloh taolo yoqtirmagan so'zni aytish o'yinchoq emas. Bu taloq nima bu? Taloq bitta oilani parchalab tashlaydigan so'z. Bu natijada er ham hayoti ostin ustun bo'ladi. Ayolni hayoti ostin ustun bo'ladi. Izdan chiqadi. Farzandlarni gapirmasa ham bo'ladi. Chunki farzandlar ota-onaning urush janjalini ko'rib katta bo'lsa agar shunaqangi taloq masalasini, mojarolarini ko'rib katta bo'lgan farzanddan nimani kutish mumkin? U ota-onasiga bo'lgan muhabbatini yo'qotadi, ishonchini yo'qotadi. Majruh bo'ladi, ya'ni ma'naviy jihatdan majruh bo'ladi. U o'ksinadi. U ko'chaga bemalol bosh ko'tarib chiqa olmaydi. Mahalla ko'yda ular chunki sarson-sargardon bo'lib, ota-onasi haqida har xil gap-so'zlar bo'lgandan keyin ularning obro'si, oilaning sha'ni to'kiladi ko'chada. Natijada bolalar qalbi o'ksik bo'lib qoladi. Shuning uchun bugungi kunda yoshlar ayniqsa hushyor bo'lish kerak, ehtiyot bo'lish kerakki, aynan mana shu taloq mavzusiga yetib bormasdan masalani hal qilishlari kerak. Biroz mulohazali, sabrli, toqatli, qanoatli bo'lsa, hammasi chiroyli bo'ladi. Parvardigor olam hamma oilalarni shunaqangi islomga muvofiq, Allohning roziligiga muvofiq hayot kechirishlarini Alloh hammamizga muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur ustoz. O'ylaymizki, savol yuborgan muxlislarimiz o'zlarining savollariga atroflicha to'liq javob oldilar. Unutmang, siz O'zbekiston musulmonlari idorasi Muslim TV onlayn telekanalining so'ragan edingiz dasturini tomosha qildingiz. O'zingizni qiziqtirgan dinimizga oid savollaringiz bo'lsa, ularni fatvo.uz sayti yoki Telegram orqali savollar Muslim Uzbotga yuborishingiz mumkin. Yuborilgan savollar O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo bo'limi mutaxassislari va ustozlari tomonidan o'rganilib, ishonchli manbalar asosida javob beriladi. Bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.